channel Fadla ya guys. Iya. Harus. Hari ini Momo masih makan dari dulu nggak habis ya, Ti? Tidak habis ya. Aku ingin makan topi. Aku ingin topi. Aku ingin topi. Ima gue ngajar. Karena nggak bisa lihat. Oke guys, semua sedang makan. Mama sedang makan ya guys. Ini baru dielus-elus sama Ulum. Tuh lihat, baru dielus kan nih guys. Nah, ketemu lagi di channel Fatika ya guys. Channel channel Fatika kita bakalan ketemu lagi di dalam rumah. Bye bye. Kita bakalan review semua rumah. Dadah.